asjad on siis läinud nii kaugele, et Jaanis siin ja ei, oota nüüd. Punaseks. kohe näete üllatusi. Väga ilus. Oota, kannata nüüd. Ära täitsa lähedale, ära tule. Täitsa ära lähedale tule. Lõpeta ära pornoviimides, vaata, kus naistele pepu peale lüüakse. Meestele ka mööda kotti. Siit näeme. Meestele pannaks ka mööda kotti, kurat. Mingi kuppel on. Ja mida me näeme? Siin on aga paneme selle sildi ka alla või? Scania, mine kanni. Oi. Kuse ja kriidiga tegime reis, nagu vangis reis. Vot, nii kaugele. Jumala hästi vered on kusjuures. Ei, me ilusti ise tatoveerisime ju. Oot see hullus läheb ikka päris kaugele juba, ne? Okei. Kadunud talendid. Särk on peaaegu sobib. Aga ise sa seda tahtsid ju. Homme tõesite päev otsa peale, mida ma teha saan? Aga müts on jälle presskoodiga konfliktne vasturul, nii võib. Scania aplodiime. Ja sabloon on siis see. Okei. Ütsin või? Jaa. Kaane märkid. Ja nüüd tätoveeritakse ka kapi uksele see. Kaane märk tuleb siia. Aga siia peab ka tegema mulle? Ei, see tuleb tätoveering päris. Jah. Panen nüüd YouTube'i üles, vaatan mõni kommentaar. Ei, ära seda pane. Ma olen sõnatu. Uskumatu mille peale. Ma suren. Neikaus. Maidu neiga. Riks, now take it easy. Go to sleep, please. Aitäh. Selle peale öelda niimoodi, et if you want to save your money, fuck yourself and save your money. Jah. Okei. Siis tulin ja siis Kirniga tuli ja... Head aega. Kaksamitki Heido.